kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka dagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam ti nga Gimlet. Ya, nga napaulwan, apay nga saan nga siya, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, takaradradwar ko laeng iti high school. Meaning, 16 years old, never been kissed, never been touched. Manong nemi. Idinto ta ni manang ko kat adaanan iti boyfriend. Siya awampay manong ta 16 years old akpay lahat. Nagraduara kidin iti secondary idinto ta na probarameten ti panag-apply ni manang Merly iti trabaho kas D8 sa di Hong Kong. Ada idin nubyo ni manang ko. Iso da ito ni manong Samuel, manong nemi. Nga iso ti kang runaan nga naggastos iti panakapan ni manang ko iti Hong Kong. Marigrikat kam lang manong. Ta mano ka magkakapsat, pat. Ket ni nanang manglulang ti laba ken konforme ti mabalin na pagsapulan, baloy sunan. Ni manang Merly manong nemi inauna, siya sumaruno, naggraduar lang ti high school ni manang, kadita mapanon sa di Hong Kong, at the boyfriend nan, guwapo di boyfriend na manong Samuel. Kaya di may isang malem, manong nemi dimteng ni manong Samuel. Malasing ko, ti ungor, ti owner type jeep, nga lugan na, sumungsungan pa lang, kat amok esun. Manang! Manang Merly! Adan ni manong Samuel, adan! Siyakti mo na si Mabat manong nemi. Ay, Gimlet, kas kala nagpasangpat ti balikbayan na. Takas tohon iti pukpukaw mo, daakon. Lasisigaw nga ron. Ibig pisam pa ti mangipaka mo nga dimtayang ako. Tapno, mamontis nga barangkayan. Oo, nakarkaro pa nga agpasangpit ti balikbayan, manong. Gapat amok nga ket aduman hindi insangpit mo nga para kada kami. Ket aduman hindi insangpit mo para kada kami. Kunak manong ta talaga. Basta umay pumasyar ni manong Samuel. Ti para kada kami. Alala umay ka nga roden, tatulungan nak nga mangkarga. Ken mangisarek ka ito yung makabulan nga bastuyo. Makabulan nga bastuyo, manong. Thank you, man. Thank you. Saan ka ba yung, saan ka pa yung agasawa kay ni manang ko nga Merly. Ngayon, nakaimbagkan ka na kami. Ket sabi ko saan ka itong agbalbaliw, manong? Sabi ko Manong nemi, 16 titawan ko kat kaslak lamatik-tikel, no kasta nga makitak, no umay sumarungkar ni manong Samuel. Manong, saan ko may libak tiriknak? Nobyo ni manang ko, ni manong Samuel, nadimid nga damit riknaken ko ana. So nga kung kunak no ka, apay nga saan nga siya, apay nga ni manang, apay nga saan nga siya, tsakla ko Nanaro naman ng nimikat makitkitak no kaida, nga inarakop kinagbimbinisido. Ay, umapapala.
Apay nga saan nga siya. Siyak lang man, kuya. Manong Nemi, siyempre masaksak siya. Hindi pa naging narakop dagiti duwa. Hindi nakastrek kami iti uneg, apag sumutan nga masadag ni Manang Merly ket inarakop na ni Manong Samuel. Sada nag lips to lips, Manong. Saan may apay nga sang siya? Ay, amom ti ko na ni ading mga jimlet. Apay na ko na. Sabi ko ma, tadikan to agbalbaliw Manong ko na. Sabi ko matadyak to kanong balbaliw. Sweetheart. Mabaling kumat nga kuna endeta nga sabi ko matasang kantong agbalbaliw into nagtaakon sa Hong Kong. Kat ipauitak to na nanang kad nagrekabsat ko iti kasapulan da ngem no adan to pakurkurang sweetheart. Sika ko matimang punpuno. Nagruna ti panagbasa ni Jimlet. Nursing kano ti in-enroll na nursing ano ti i-enroll na. Nagbalik sa niya inaramat ni Manong Nemi nga balikas iti script na no siyak tiag ka ni sweetheart Merly ha ket namlamahim atong palek aging ga napidtas to nga agnanayon ti negosyo nga ratan furniture jak sumardeng nga mangtulong kadakwada kada kayo. Oh, kahit kamanan nga arako pa yun. Gura ka kit umapapal ni Jimlet. Oy, Jimlet. Manang. Ang kaming kumit kita. Sabi nga no. At ni manong mo ka Samuel kitang. So, apay ko mo. Kapsat ka mo. Agbalin to nga kayong ko iso na. Ubing ka pa. Balasang ako na ate. 16 ko. Bakit ubing ka pa ya? Agad sinuso ka ba lang? Alalang nga dyan, iglangad ka. Alon, manang. Ora naglangad, siripang kita na tamot. Agyaman ak, sweetheart. Kaya agkari ka kumamanin. Nga dinaktusok-sukotan, ha? Uno, dinaktusok-sukatan, uno paspasukotan. Bayat nga daak sa Hong Kong. Sikakit si kantulahing, ti babae nga patpatig ko, Merly, sweetheart. Ada ka di pa nga rod, pangisukatak, edi kinapindas mo, ken kinabanglom, banglo ka, ala, umapan nga ading ko. Nga muna ta talagang kuwit kita latad to. Alam niyo mga anak na umapal. Sabi nga, kumit kita ka dito, oy. Amot, kahit ko ladunggun na ta panagkin na riyo. Samuel, maori na kantay tupat nga tawen, a kontrata. Upat nga tawen. Di lang namin anong orayon da ita. Sweetheart, agraduar tumatin ni Jimlet at kolehyo, into nagbakasyon kan. Kaya di sut tumatin di pa nag-asawa ta. Katsika, di ka kadiag karikan niya, sweetheart? Siyak? Sweetheart, ipatpatig ka unay-unay. Nakasaysayat ka kanyak, kada kami, noawang kan, tsak lamon, nakasano ko matibiyag mi. Yung gastusan nak, tap no makapanak sa di Hong Kong. Ibatik kang kada, nanang, kanya kiti kakapsat ko. Anya ko mapala sa pulak kang ka? Ipatpatig ka unay-unay, Samuel. Uwe kan? Tama ta? Iti kwarto. Wala, ni manang, urayin niyo matirabiya. Sa anak tuman yung makaturog, abay. Kita gabay ta kwarto yo, kwartom kin kwarto. Kapigpigsa pa nakasog mo na ko. Lokat to yun. Talay papabuyam namin. Umakbal ni ating mo. Merly, sabi ko matungpal na kita rapahap ta, Merly. Upat nga tawen sa tanto ang kalesa. Sabi ko nga. Nagipangrabi nga rod Manong Nemi ni Manong Samuel. Ken ka po tayo tumbigaten nga mapan ni Manang Merly sa Hong Kong Manong. Kada dia
Gagangay manong nimi nga nagpapasday nila itang karabi. Tsak pala mapan sa kwarto. Inurid ako mapay lang ay muna nga nakaturog ka. Sakbing ako. Basit mo nga rin tibalay mi manong. Napyo ko mamat nalawa. Napyo ko mamat semento nagbabaitan di kiti silid. Haamot. Tinitidla kawayan manong. Manong nemi ni nanang at dapay lang iti salas. Ilinto tadag iti dua. Damanong Samuel kani manang Merly. Rinugyandan. Mawag-wag-wag pa iti balay mi. Nang? Rabiin. Kaya maturugan. Nakaturugan da dyan gini Helen. Hindi ito amin itulod ni manang di airport na bigat. Saan ka di? Siyakton ti mabati dito yung balay, anak. Sika nga chimlet, anak. Nagkapuan. Nagkapuk nga niya. Nagkapukit ay silid na manang mo Na? Nagkapukit silid di manang mo. Limabasak lang, nanang. Ket? Oo. Nangig ko labasit pag panagsasalita da kini Manong Samuel. Kaya niya pa tinangig mo. Ket nagkinarida sa itekon, sa balimatin ti mangmangig ko. Agar-aring ang damatin. Gaga. Tiladang ang aramidam. Lugod, limabasak lang nang. Baka makaarim ka mat. Baka nung madamdamag agaring ang kantungutin. Gapukin ni Dudong. Ni Dudong? Alam na nang. Pagkananog na dyan na Dudong. Susapo. No may sakto nga nurse. Kaya mabaling kuntod di makinubyo. Saan to nga ni Dudong. Tikayot ko nanang. Asin ako mangarad. Sino? Oo, naumpay. Alala. Ang kakarod din maturog. Hamulat na dengdenggan no anya man timangig mo iti kwarto da manang mo. Nuapi met kami nga di da iyore nga maturog da tao sakbay nga ramidan iti kasta. Mga no ulit-ulitan da awan turog da. At syempre awan ton ni manang pagmandasang agsikog takapsat mo. Kang kalayan dan nga ulitan iti kasta ramidan da no may datoy balay. Kaya na sadya pa karayan. Anana. Kit ini kung ano din na pagkam nagpipiknik. Abay. Ije abong-abong. Nakitam. Naboyak hida. Ay, nagluko kang upigin. Hintulokon na po. Datapakalan ka na kagsikukit. Makakit-kita kakadagita. Talagay ka ti kwarto man. Sige na nang. Hindi ka dako ni ti kwarto manon nemi awmat ti mangmangig kon makano nalpasen ti first round. Baka madamdama at danto mamangig ko nga arengengen. Namun tatapay sanapsap nga mangig ko Diyos ko. Nagrikat kayam ni kastoy. Sa ko salsalud-sudan. Aper nga saan nga siya. Hindi ko ang nag-ring di cellphone ko mano. Nakalagib dati nga Dudong. Hello, Jimlet. Kano nga sumatan na? Amom, nukas na tibagbagam, iyop kon, katekon tawag mo. Kung ka si Kaman. Kaslasaan ta nga nagkalaskrolaan na nagkaraduaran ti high school. Ano kami sa mong kahit kanya, kahit gwapo ako man. Dudong, umuna-unay, agpadpalada nga paggraduar ti high school. Mabalinain. Apeng nga rin kita dumadita, alaman? Sa may sa, agbalin nga inspirasyon ta, ti panagadal ta, ti anayat ta. Inspirasyon, mo na dispirasyon. Basta dyan kayat, yung mga turog akon. Sino nga ti kayat mo? Kayat ko? Sino? When? Kayat mo ni Manong mo Samuel? Tinubyo at kabasat mo? Tinatang bagbagam? Kasunod ko mo? Nakadidilaw. Nulabsak tagsao. Dadagdag ka pa ni Manang mo keng kuwana. Yung saan nakakayat, oy? Ni Manang mo ti kayat na?
Saan nga si ka? No, pa'y salsaludsudem. Apay nga saan nga siya? Woo! Papaus. Jackman anuguten ti ko na ni Dodong Manong Nemi nga ni Manong Samuel ti kayat ko ngem Jack liba ken tirik na taar arapa apak Manong Nemi sakas kuma ken kuana tagbalintungan nubyo. Napan nga rod nagtrabaho ni Manang Merly ja Hong Kong Manong Nemi ket nagbasak man iti kursok a nursing. Nga inidamo kay Manong Nemi ket awan ti problema. Ngemi di addan dandani duwatawen ni Manang Merly ija Hong Kong narigat bimetten nga makuntak isuna. Ken insardeng nametten Manong Nemi ti nagipatulod kadagiti kasapulan mi. Nang runa nga nalipatan nametten insardeng nanti panagipatulod na kadagiti kasapulak iti panagbasa. Ket gabo ta isunda pa laeng kini Manong Samuel. Sumarsarong karmal na tanimanong Samuel. Nga salsaludsudan na, nga apay maten, nga saan na maten na makontak, tinubyan. Pasensyakan manong. Tanya. Kwa, Jimlet. Apay nga sikat imay. Isungad ka ko na, pasensyakan. Di ka mat maurain nga umay jabalay. So nga siya akong timay dito yan mo. Maya ka mismo dito ayan nyo. Makaisturba pa hinken ka. Iti pa na nga si Kasum tiratan furniture nga negosyo. Abi nga nagsangit ka. Mga sangit ak nga ron. Saan ka nagsangit akasta? Pumangit ka nung sangit ka. Oh? Saan ka nagsangit? Pumangit ka nung sangit ka. Kunak manin. Nakapimpindas ka ket. Balasan kan nga talaga. Manong, talaga nga awanin, di mauray mi, ipawit ni manang ko nga Merly. Awan ti kwarta amin manong, isong imaya. Kwarta ka dit masapol mo? Kahit ka pa nga makita. Di ka mat umumahin sa dyan. No kwarta akong pagdanagan. Takas iti karik kinimanang mo. Karik ka na kayo. Nga itultuloy ko timang tulong ka na kayo. Nang rona iti panagbasan. Oray no kas pagarigan ta isukat na kanimanang ko iti sa baling nga lalaki. Kasta ti atap ko eh. Kendi damag ko kinkwana. Kadada kadandanan. Ano? Ada kadandanan ni manang sa Jonggong? Mabaling ka di? Sino ko ma? Ada kadandanan nga tumboy. Oh, nagbaling nga narukop di manang mo. Sayang. Manong, uri kasi dyan di manang ko. Saan mo ko mangisarding di mang tulong ka na kami nang runa ka niya. Siyak to nagbayad ka. Uwan Manong Samuel. Noon niya ti saan nga natungpal ni manang ko. Siyak to di mang ipatungpal. Siyak, tagbayad, siyak tun. Ano na? Siyak tun, noon niya ti saan nga matungpal ni Manang Merly, kan ka, siyak ti mangitungpal ko na. Kaslaan na naununog nga kayat mo kasawan. Jimlet. Kwa, yan tangay kat, si kamit lang ti nagkunang na pintasak, di ba? Sa mo ibaga na balasa nga ako. Sa kasta ti panang matmat mo kanya. Jimlet. Tumulong nga ngajak agsapol ti supapak na. Basta tinasken, kat ipas nagputag basa. Nasken nga agbaling kaners, ore no nalipatan na kayo ni manang mo. Nalipatan na tayon. Saan kayo babayan? Nangrunakin ka, Jimlet. Kuya, arakupin ka, kapag iti tanging baga. Marakot kang kagpeso.
Diyak mas baalan tiragsak ko. Iso na arakop ka. Kapata, nagpintas timbagam. Nasaan na kami nga baybayan. Nang naruna kaniyak. Di kahit nga saon nga. No awanan ni Manang. Siyakon. Loko. Awan day tayo ti panunod ko. No pekas naman agyaman kami. Nakaimimbag ka una eh. Manong nemi yor uray kula idi manong nga idi dayta nga panangarakop ko ken kuana ket balsan na kumamit dayta nga arakop ko. Ngem tsak na uray manong kayat ko kuma nga agkan na di bibig ko. Intayak pa yun. Nagtangad ako nga siya nga nagkidam. Tsak man na oras ti panangkis na kadagiti lips ko. Sayang. Wen manong nemi inikanak nga rugda ni manong Samuel iti kwarta nga kasapulak ken kasapulan mi kadananan ken kakabsat ko. Gabuta talagang awanin ti mauri mi pahinga ipawit ni manang. Aging ka manong nemi nga nauray mi matlaing titawag ni manang Merl. Hello Jimlet. Malang. Tumungig ka. Malang. Makamu kayo ni tibiyag yun dita. Awanin ti may tulong ko. Ano ya? Ngam kasanong ti karim ka na kami, manang. Ken karim kini manong Samuel. Sorry. Tadyak matungpal di kita nga kari. Adam pamilyak dito eh. Sigan tagbaling nga nubya ni Samuel. Hindi pa lang nga karas mo isuna, ha? Samuha mo di magbagam manang. Ken ori ni Samuel. Karas na kamat, hindi. Ituloy ni Samuel, timang pabasakin ka, ket intun agradwar ka, da kayon ton di agasawa. Ngata. Kalpasan data nga panagsarita mi kinimanang Merly, imbagak akin ni nanang manong nemi, timbaga ni kabsat ko nga da kami awanin ti maoray mi nga tulong na tatakanong pamilya na sa Hong Kong. Ay, Jack amo nga October no apay akas jay, tinagtungpalan ni manang mo. Jimlet anak. Uri siyang nanang. Nagbaling nga narukop ni manang. Imadayo laeng. Kaya awan pa'y doang atawan. Nakalipatin. Imbag ta nakasaya-saya at lata ni Samuel. Kaya sabi ko mo, nanang. Tasan to ang balbahalin ni manong Samuel. Iso nga si ka, Jimlet anak. Tulungan na ka ni Samuel kahit saan mo kumang atultuladan ni manang mo. Ha? Saan mo ito kumang atultuladan? Intultuloy nga ron manong nemi ni manong Samuel tinang tulong kaniyak iti panagbasa. Takunak nga ron din. Mamin ano kayo mapanjayanda. At dapat yan sa amin kumang dududo. Araw-araw ko paglang arudan ni manong Samuel. Naingkap sa atin nga tati marik nana. Di na malaki sinagiti lips ko. Kat nakabimpinas mo at nakarungrong pima na bibig ko. Into no ko, siya akong timanang nga. Umagay kang kuwala kong kuna. Ano nga tanong ko siya ramide? Tay, agbiglaeg nga amalan na bibig ni Kuya Samuel. Ngimba mabutay nga. Kumangan mo't no. Kaguran na. Nabangluhak mo da. Napintasak mo. Di siya mangibagbaga nga napintasak. Balasa nga ako. Nang runa manon na inimikat na ada kami ni timuudi nga semestre. Agradwar kamton. Jimlet. Dudong. Sika manen. Maudi da ito yung semester. Agradwar tayo ton. Nga maging gana ita. Di nagpala sinumbatan. Nabayag kan nga sinumbatan iti saan dudong. Di mo ka di malagip? Gabutam. Di manong Samuel. Iti sinumbatan mo iti wen. Nang runa iti nagsinadan kinimanang mo. Nga isot bang tultulong keng ka iti panagbasap kasta. Awan dagas na, dudong.
Balasa nga, baro pa lang ni Manong Samuel. Kaya nabayagdan nga awan kini manang ko. No siya, ti talaga nga kasukat ni manang ko. Iti puso ni Samuel, awan dakas na. Habag katawa ka. Agar arapaap ka laeng ngagmatuon Jimlet. Di mo kadiam mo nga addan kasukat ni manang mo iti puso ni Manong Samuel? Hana? Nasaan nga si ka? Kusong pa na ka mo ay addan. Kano Jack Mariro, dandanida nagkasar kini manang Julie. Ya, Julie? Wen. Iso nga saan nga si ka? Agar arapaap ka lang. Be. Nagsakit nga rabak ni ayat dayta nga napasamak Manong Nemi. Tiyam mo gidi kadagang angawlaing ni Dudong iti imbagana. Ngem napaniknikak iti ud-udi na. Ken idi agturpusak na irana nga nagsakit ni nanang Manong. Ket ni Manong Samuel tinangabay kaniyak akadwa na ni Manang Julie nga imatendar iti panagraduar ko. Manong agraduar kem sana ka naragsak. Takasano, imbes ko mga siyak ngim saan. Salsaludsudek, itinakim ko Manong Samuel apay nga saan nga siyak. Apay nga saan nga siyak tinsukat mo kini manang ko. Kedyak may lalawag no anya ti kahit asawen ti panagarubos dagiti luwak. Idi awate kon di diploma. Agarubos dagiti luwak, gabot agturpusa kon. Babayan ti tulong ni Manong Samuel. Ngem agarubos dagiti luwak, gabot saan nga siyak. Iti kasukat ni manang ko, no di ket adda sa bali, akasukat ni manang ko iti puso ni Manong Samuel. Oh, awatan mo ti diploma, Jimlet. Anya ito mapaspasama ken ka. Anya ti kasangit mo. Agyaman ak Manong. Agyaman ak ken ka Manong Samuel. Terredem tiriknam ngagsangit. Ituloy tan ti magna. Ta sumublat mo tin ti sumarunong agmarmatsa. Nakaragragsakak. Nakaragragsakak kumabay no. No adda ni manang mo. Uno adda ni nanang mo kasjay. Di kan tupulos malipatan Manong Samuel. Kinunak idinakem ko Manong. Sangkon nga imbag ngagpayda ito nga inak imbalikas ken kuana. Sangkan to ang malipatan Manong Samuel. Aging nga si bibiyagan. Kadi kan tupulos malipatan. Kabuta, ipatpateg ka unay. Nakapatpateg ka unay kanyak. Ipatpateg ka Manong. Hinawagan nakmidlang ni Manang Merly, Manong Nemi. Hello, Jimlet. Yung kada titimawag tapno makablawang kamadlaeng. Naragsa ka pa nagturpos mo ading ko. Nagyaman nak, Manang. Apay ngarot nga sang sangit ka. Sangit iti ragsak, Manang. Ken sangit iti panakapaay. Padang kapaay. Gapo ka dito saan nga si ka? Ti kasukot ko iti puso ni Samuel. Nakasaysayan ni Samuel, napukaw mo isuna, ken napukaw kumet isuna. Kasta tili kastradrat sila, na? Kasta lat ibiyag, ken ayat, ading ko. Sa nga bale, tatinulungan na ka, nang runakin ka. Ket itultuloy na ka nga tulungan, aging ka nga makapasa ka iti board mo, aging ka nga dan pagtrabahuam. Sa nga bale, ading ko. Maiibawing mo tumetlahay iti sa bali, dayta nga panagayat mo. Manong Nemi kadag ni Simar sa runong aldaw nagbalinaklat nga naliday. Ay di ayat ipapaspasama king kag Jimlet anak. Sika mo pala di kastoy, nag-graduar kan kalpasan na. May sakan nga registered nga nurse. Inanang met. Kituan, nag-review ka, nag-take ka ti board mo. At dan resulta, may sakan nga registered nurse. Nga mapay nga saan ka nga naragsak. Kaya nada pa yung trabaho.
mapay nga saan ka nga naragsak. Gapo ka di, taan niya nang, gapo ka di si kanti mangibaklay, iti kasapulan tayo, nang runa ti panagbasa na iti inaudi nga kakapsat mo. Di nakpakadanagan nanang, iti dahi nga banang. Kinawan ti magdanagan nyo. Tadyak baybayan ti panagbasa na iti adding ko. Ket saan kayo mat nga baybayan? Anya nga ron ti kalay mo. Alata ko na yo? Anya nga ron ti kalay mo, kunak. Gapo ka di, mairing pasin ni Samuel, ti karina ken ka. Ket marigatang kanto nga makakita pa iso ken kwa na. Wala na, dublin nyo na dialogue yun. Ket madi. Kahit ko sawan, anya nga ron ti kaliday mo. Gapo ka di, iring pasin ni Samuel, ti karina ken ka. Ket nadigat munton nga makita pa iso na. No kumata mabalin. At ako mapay lang rason, tapno tulungan nak ni Samuel, nanang. Kaya da kumarason tapno mapanak iti ayan na. Ngakid daw ti tulong. Ngayam kaslawanin ti karbag ang paingaw masidag kang kuana. Awanin nanang. Nga agasog pa'y kang kuana. Nga agunoy kang kuana. Nang runa inton malpaston ti kasarda kini Manang Julie. Anak, paset ti biyag, ti panakapaay. Saan nga balit nagbaligi kamet. Itarapa po nagbaling nga nurse. When, nagbaligi ak tirapap ko. Yung ti pusok, kadagsang sangit nanang. Nagsang sangit ti pusok, kasla. Awan patingga ti panagsang sangit na. Ape kas ti nanang. Ape ngamin nga saan nga siya. Manong Nemi dimteng ti panagkasar da Manong Samuel ken ni Manang Julie. Sa anak ko maumatandar ngem napangko sinaksyan ti ragsakda. Ket kabayatan Manong Nemi abuy-buyak ti kanaragsakda iti dayta nga seremonya. At dahil iti suli Manong Nemi agsang sangit ket kun kuna. Diyak kumakayat ngumay imatangan ti kasaryo Manong. Takas ladyak maibturan, alak amin ti barikriknak na sayam. Ngim kait ko maimatangan, no kasano ti kinaragsakyo iti kastoy ngal daw. Uno iti da ito ngal daw. Ket kayat kayo akabalaawan nga mismo. Naragsak ng panaglandip dagiti puso yo. Manong ken manang, kablaawan kayo. Ket kang kalayon ko nga daw, dawat ka sabi ko, matagnan na yun ti ragsakyo. Ti kinaragsak di bangunan nyo nga pamilya. Sabi gumatag na nayon ti ragsakyo. Kad di kay tumalipatan. Nang rona kayong ka Samuel. Kapot ipatpatig ka Samuel. Ipatpatig ka unay-unay. No apay di ngamin anima ng no apik di ngamin nga ni Manong Samuel, Manong Nemi, tiya, nakarik na ak iti nagpaido mga ayat, iti likodan idi, nga gayat ayat da kini Manang ko. Kat iti likodan nga addan pamilyana. Kat kas iti karik, jak tupulos manipatan ni Manong Samuel. Nang rona no makitak tinakabisting iti diding nga diploma. Gabot ta isot gapuna no apay nga da diploma. Isod gapuna no apay nga may saka na registered nurse. Isod gapuna no apay nga adda pagtrabahuak. Gapo amin kini Manong Samuel. Gapo iti panang tulong na kaniya. Takasan no nga jak agayat kang kuhanak it nakasaysayaan. Takasan no ko mga malipatag isuna ket utang ko iti panagturpos ko iti panagbaling ko nga nurse. Ngaging ga ita Manong Nemi nga nagraduar meten digiti duha kakabsat ko nga tilaengen burudek tagbasbasa, ket awampay, dinagbalin nga nubyok. Itilikodan nga adagar-arom, dagiti agar-arom kanyo. Diyak dula mo, anong name yun itong kaano, malipata kawing pinsan ni Manong Samuel, ket dumteng, tilalaki nga naikariya para kanyo. Dahito nga ron ti pagkasalita ak Manong, nga nagyaman ak unay, ti anos mo nga nang ibasa, ket sabi ko mga, tadamat na ibatik nga adal liliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti patak nga nagdingag kan nagbuya. Tuwing nga nagyaman nga pagayam mo, Jimlet.
Jimlet, thank you.